Herz geht förmlich auf, wenn ich dich so lachen Erster Live-Auftritt im Rosie's im Café im Nirgendwo von Arizona this time. I'm very excited. Ich bin die Maria Reiser. I leg mi gern in d' Sonn nei, ganz alloa. I leg mi gern in sunshine on my own. I leg mi gern in d' Sonn nei. Ich war lange in Afrika, über ein halbes Jahr, auf Reisen, auf Tour, alleine im Auto und hab da dann zum Jodeln und zum Trommeln und zum Back to the Roots Music Making angefangen. Die Kellnerin hat das Besteck zu spät bestellt. Und zwar, die Kellnerin hat das Besteck zu spät bestellt. Und zweite Strophe. Schieb dei Wurscht zu mi owi, glaub, machst, da brauchst koa Gowi, a koa Messer un koa Bsteck, wie's schaugst, is se mi weg. Und hab das dann mit meinem Bayerischen verbunden, mit dem Zwiefacher, mit der Polka, mit dem Landler und mit dem Walzer. Und daraus entstand die Mischung. Bayerischer Text, afrikanische Reggae-Beats, zünftig aufgespielt, lustig. Ich bin so auf Sonne ausgerichtet. Las Vegas hat mich deswegen interessiert. Erstens, weil da der Hofbräuhaus steht. Und ich ja bayerische Musik mach, von dem her ist es nicht weit voneinander entfernt. Und ja, ich bin halt da eingelaufen und hab da ein Rehearsal gehabt, hab mich da vorgestellt. Es hat denen gefallen und dann hab ich da mein Gig, meinen Auftritt gekriegt, genau. Amerika hatte irgendwie 42,8 Millionen deutschstämmige Einwohner. Die haben das ja damals alles mitgebracht, das Jodeln und das Gitarre spielen und so weiter. Land ei, was hast gsagt? 10 zum 1, ja, hast des glaubt? Dann schnupft der Backzieger. Ja, so a blöder Rami, so a schier. Ja, du kreuzkrumme Nesen mit deine buckligen Schäsen. Kumm, rock ma zamm, dann san ma gleich gscheit beinand. Ja, mir san mir, mir san vom Land, mir hammer nie. Egal wie blöd dass bist, der is richtig so, wie er is. Und der, was Bier sauft, hat bald an rechten Rausch erwischt. Jodelei, jodelei, hittuli, jo. Also ich hab mich da sehr zu Hause gefühlt und ich war auch gar nicht wirklich außergewöhnlich mit dem, was ich mach. Die Leute, durch das, dass es so eine gemischte Kultur ist, hab ich das Gefühl, sehnt sich ja jeder so ein bissel nach Heimat. Es war eigentlich jeder herzlich, offen. Ich fühl mich daheim, obwohl ich da nicht daheim bin. Mein neuer Job heißt Leben. Hi, Omi. Die Maria is in Las Vegas. Spielt heut noch im Hofbräuhaus. Du wirst wahrscheinlich da nimmer herkommen. Drum machen wir jetzt ein paar Beutel für dich, damit du siehst, wie das ausschaut. Kellnerin, hat's Besteck g'spät bestellt? Kellnerin, hat's Besteck g'spät? Schieb dei Wurscht zu mi owi, glaub, machst, da brauchst koa Gowi, a koa Messer.